No i dzień dobry, oficjalnie witam wszystkich na Twitchu i witam wszystkich na YouTubie, bo spotykamy się tutaj w okazji nietypowej. Nie ma to nic związanego z cyberpunkiem wyjątkowo. Spotkaliśmy się tutaj, aby dokonać przeglądu gazet zgromadzonych przeze mnie przez chyba ostatnie 15 lat życia, gazet gamingowych, z ciekawości, żeby może niektórzy zobaczyli, jak się pozyskiwało wiedzę o grach przed erą jeszcze internetu, przynajmniej zanim ja go jeszcze miałem. Także siemano, tu jest czat Twitcha, tu czat Twitcha będą widoczne wszystkie jego przemyślenia na ten temat. Dobra. Także od czego tu zaczniemy? Mam tu wszystko, zresztą sami zobaczycie. Siema Maniuk. Klik. Tutaj miałem na przykład taki dodatek był do gazety Klik o grze SWOT 4. No grę SWOT 4 to podejrzewam każdy kojarzy dobrze. To jest akurat z roku 2008, czyli to już nie jest takie nie aż takie stare. Tutaj w ogóle mamy z jakiejś starej takiego jakby magazynu czy czegoś, jakiejś encyklopedii, jakieś takie porady. Mój komputer się zawiesił, uruchom go ponownie. To jest jakbym normalnie jakbym czytał na elektrodzie jakieś porady specjalistów. Uruchom go ponownie. Najczęstsze kłopoty ze sprzętem komputerowym. Jak przywrócić działanie za pomocą klawiszy Ctrl-Alt-Delete. Oznaki i symptomy. Jeżeli twój komputer nadal jest na gwarancji, możesz skorzystać z pomocy telefonicznej. Aby jednak oszczędzić czas i pieniądze, przygotuj się jednak do takiej rozmowy. No wiecie, to były takie... Ktoś miał pierwszy raz w domu komputer. Nie wiedział za bardzo, co z tym zrobić. Tutaj w ogóle porady, gdzie takie wejścia teraz, to już jest, to jest prehistoria, można powiedzieć. To chyba jest tu wszystko na Windowsie oparte 9.5 albo 9.8 max. Tutaj porady, jak sobie przywrócić system na przykład. Jak zwiększyć pojemność dysku, aby zwiększyć pojemność dysku twardego, regularnie usuwaj programy, których nie używasz. Złota rada, wuju. Siema Jurand, elo. Wspaniała porada. Jeśli komputer nadal nie działa, użyj klawiszy Ctrl-Alt-Delete. Wspaniałe rady. Teraz kto ci poradzi? Teraz ci powiedzą, że temat wałkowany wielokrotnie i proszę użyć wyszukiwarki. To jest w ogóle, ja nie wiedziałem, że ja to jeszcze mam. To jest jedna z moich pierwszych podkładek z efektem. Ja nie wiem, czy to nie jest moja pierwsza podkładka w ogóle komputerowa. Z efektem szałowego 3D. Że tu w ogóle widać, jakby była wypukła ta planeta. To jest czat, nie? To jest czat. Miałeś taką Frekton? No, siema Pawlos. To było popularne. To jest chyba, o ile się nie mylę, to była moja pierwsza w ogóle podkładka, jaką miałem komputerowa. Tu jakieś w ogóle z tego, ta era tak. Nie wiem, czy ktoś jeszcze kojarzy. Takie telefonie, ekstra minuty po doładowaniu. Nie wiem, ciekaw jestem, z jakiego to jest roku. Ale trochę już technologia 3G. Wow. To były, kurde, siema Keram. Technologia 3G. Czekajcie, czy jest tu jakaś data gdzieś? Nie ma, no ale 10 lat, myślę, letko. Korzystny start. Ciekawe, jakbym teraz tutaj zadzwonił na ten numer i powiedział, czy mogę w erze tak sobie na przykład telefon sobie wziąć albo coś. Czekajcie, ja was tu przysunę trochę z tej kamery bliżej. O, dobra. Takie skarby. Dzwonić, myślę, że ten numer już może być nieaktywny. Tu mam w ogóle jakiś magazyn. Ja sobie tak siądę. O. Magazyn Echo Miasta, Echo Internetu. 21 grudnia 2006. Czyli
14 będzie za paręnaście dni będzie 14 lat. Twój przewodnik po globalnej sieci komputerowej. Niesamowite. Neostrada TP 1 megabajt od 28 zł z VAT miesięcznie. Wspaniała oferta. Siema Przemek. Coś wspaniałego. Jakie tutaj... Poszukaj sobie przyjaciół. Wirtualna czytelnia. W sieci możemy szybko i łatwo znaleźć informacje na interesujące nas zagadnienia. Ten internet to musi być fascynująca sprawa. Junior w sieci. Internet to doskonała pomoc w szkolnej nauce. Korzysta z niej coraz więcej uczniów. Siema Wilku. Uniwersytet bez egzaminów. Proszę, zapracowany internet. Michał Wiliński, Paweł Popko. Wiek użytkowników polskiego internetu. Największa grupa 15-24. Takie badanie zostało przeprowadzone. Kulturalne strony internetu. Proszę, wyślij komputer na zakupy. Bądź mobilny w domu. Piękna sprawa. Gaz do dechy. 1, 2, a może 6 megabajtów na sekundę. Internet przyspiesza jak błyskawica. Niewiarygodne. Ale to już Polska była Polska już była od 2 lat w Unii Europejskiej. To już kurde było, coś tam było. Tutaj mam w ogóle gazetkę. Kupiłem sobie Snajpera. Luty 2006. Sniper Elite. Zakupiłem sobie za 19,90. I wtedy do niego była taka fajowa gazetka dołączana, no bo wtedy to się starali jeszcze w te wydania tych gier, nie? Tutaj w ogóle w gazetce mieliście, kurde, proszę, nowy mistrz Robert Kubica, Formuła 1. Kurwa, okiem snajpera. Wszystko tu było opisane. Teraz nic, nie wiesz co zrobić w grze, musisz szukać solucji. Tu mam jakieś, proszę, gazetka gry komputerowe. O takiej to już nawet nie pamiętałem, powiem szczerze. Jaka to jest data? Numer... Maj 2005. Maj 2005. I tutaj reklamują takie nowości, jak na przykład... A czekajcie, ja sobie tutaj się przytnę trochę. Z tej strony. O. Tutaj takie nowości reklamowali jak Punisher, Tom Clancy, Splinter Cell, Kia's Theory. 6,5 zł za taką gazetkę. I były tutaj dwie gierki. Była gierka Rzeźnik i była gierka Starmageddon 2. Starmageddon 2 to jakieś statki kosmiczne. Maluch Racer 2. Kurwa. Proszę. Realna walka. Simplus Team. No, 15 lat temu. Myślę, niektórzy na streamie się urodzili chwilę po tym, jak tutaj recenzja Splinter Cella była. Dostał grę miesiąca. Dostał grę miesiąca i oceniono go na 6 gwiazdek wtedy. O, tutaj, o kurde. Playboy Dimension. Black and White. O, Star Wars Republic Commando. Kurwa. Byli czasy. Proszę. W konkursie można było Wormsy 4 totalna rozwałka wygrać. Flatout. Ależ to była gra. Championship Manager. Kurwa. UEFA Champion League 2004-2005. Punisher. Wtedy wyłaził. I to było fajne, takie tu wypisywali, tu macie mocny punkt, detale, przecieki. Kurde, to wtedy się jeszcze starano w tej prasie growej MTV. To jeszcze były czasy, trudno sobie to wyobrazić, ale to były czasy, jak jeszcze na MTV leciała muzyka. To już jest, kurde, zaszłość totalna. Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mam magazyn gry komputerowe z, moi drodzy, roku też 2005. World of Warcraft. Najlepsza gra
MMORPG, jaka dotychczas powstała. Niewiarygodne. A ja w ogóle tą kamerkę trochę zoomuję wam, tak o. Czasami traci ostrość, ale nie przejmujcie się. To fiksuje. Siema, chomik. Siema, muchoza. Także wtedy wyłaził WoW. I Settlersi. I Star Wars Knights of the Old Republic. Kurwa. A w tej grze, w tej gazetce była doskonała gra, jaką jest Nina. Nie wiem, czy kojarzycie taką grę. A, była straszna tak naprawdę, to jajcuję, że była taka fajna. Nina. Kurwa, jakie to było... Nina trylogia. Oj, tu mi się coś wydarło. To była taka trochę podróba... Trochę podróba nie wiadomo czego. Siema, Filiana. Trochę podróba Soldier of Fortune. Coś takiego. Coś w tym guście. No. Maluch Racer. Kajko i Kokosz. Tu podobne gry, bo to z tego samego roku. Co tu mamy dalej? CD Projekt. Tutaj tak w klimatach cyberpunka. Proszę. CD Projekt. Insider. Czyli wszystko o grach z CD Projektu. A Company of Heroes wtedy wyłaziło. Company of Heroes pod tytułem Kompania Braci, ale to miało sens. Unia Janikowo-Gola. Taka jest kibiców wola. No zajebiście. Co oni tu pisali? Pro Evolution Soccer 6. A to były jeszcze czasy takie. Pro Evo było lepsze od FIFA. Ale to były czasy. Nie, no kurwa, patrzcie to! Nie może być! Pozycja Obliviona mocno zagrożona. O kurwa. Świat w najnowszym dziele Piranha Bytes jest kilkakroć większy od tego z dwójki. Co za wspaniała informacja. No, kurde, ten Gothic 3 to chyba będzie zajebista gra. To chyba będzie, kurde, zajebista gra. Patrzcie to. Gothic 3 Neverwinter Nights 2. Ale się ten... Dark Messiah of Might and Magic. To bym kiedyś zagrał w sumie w Dark Messiah. Guild Wars. A, Scarface wtedy wychodził, Człowiek z blizną. Fear Extraction Point. Kurde, Medieval Total War. Colin McRae 2005. Ach. Wspaniałe. To co jest? Angielski dla każdego. Speak English. Wszystko to może stać się wkrótce twoją własnością. Kursy angielskiego mogłem sobie zamówić. Ale nie zamówiłem sobie wtedy. Ale angielskiego i tak się nauczyłem jakoś. Także nie ma tragedii. Coś ta ostrość się traci. Głupia ostrość w tych kamerach. Siema Korges. Totalna noworoczna wyprzedaż CD Projektu. 2007. To niedawno. Styczeń. To 14 lat dopiero będzie za niedługo. Rok wyzwań. Jakie wtedy CD Projekt miał wyzwania? Jak wtedy jeszcze nie było Cyberpunka. Gracz z powołania. Broken Sword, Anioł Śmierci. W roli głównej Borys Szyc. Jako George Stobart. Viva Piniata. Grałem w to, w demówkę grałem na Xboxie 360, pamiętam. Zajebista gierka. Coś się kończy, coś się zaczyna. Historia Wiedźmina. Część pierwsza. O kuźwa. Michał Kiciński wraz z Marcinem Iwińskim w 1994 roku w wieku 20 lat założył CD Projekt. Tak to się wszystko zaczęło, moi drodzy. A dzisiaj, kurde, cyberpunki. No, widzicie?
Totalna, noworoczna wyprzedaż CD Projekt. Kurde, ale można było sobie kupić wtedy. Była gra gotowa na wszystko na podstawie tego serialu. Cudowne. Tutaj co znowu? Ja pierdzielę! Patrzcie co to jest. Widzicie co to jest? Drukowane z jakiejś strony o GTA. Jakieś pojazdy z San Andreas. To jest w ogóle takie strony. Dodaj stronę do ulubionych. 2004 rok. LOL. To była jakaś, o każdym GTA. Patrzcie, GTA 2, GTA ten trójka. Tu jakieś te screeny pojazdów. Ktoś mi musiał drukować, bo wtedy chciałem sobie widocznie coś poczytać o San Andreas, a nie mogłem. GTA Site, a właśnie, tutaj znowu CD Projekt. Jade Empire, Stalker, wycieczka po Czarnobylu, Test Drive Unlimited, beta test gry. Test Drive to była zajebista gierka, nie wiem czy kojarzycie, na pewno kojarzycie. To była taka gra multiplayerowa, gdzie się po tej wyspie jeździło takiej tymi autami i można było się ścigać właśnie z innymi graczami. Po całej tej wielkiej tropikalnej wyspie można było jeździć i to było kurde zajebiste. To było zajebiste. Z magazynu do sklepu fajne te zdjęcia takie w tych starych gazetach były, nie? Takie trochę z innego świata. Sonic the Hedgehog, Virtua Fighter. Yeah. Coś się kończy, coś się zaczyna. Arka Gdynia, super drużynia. Trzecia część historii Wiedźmina. Jade Empire. Co tu dalej? Proszę, patrzcie! Zafoliowane. Zrozumieć mój komputer. PC bez tajemnic. Mój komputer się zawiesił. Jeszcze zafoliowane. To jest unikat. Moi drodzy, unikatowa rzecz. Co tu mamy dalej? Insider. Jakiś... A, to jest ten CD Projekt Insider. O czym tu pisali? Word in Conflict. Wyścigi. Word in Conflict, fajna gra, można było dupnąć bombę atomową. Takie trochę Company of Heroes. Virtua Penis, przepraszam, tenis. Yeah. Kurczak mały. As w akcji. Time Shift. To była gra, gdzie można było cofać czas. To były dopiero numery. Tutaj można sobie było kupić zajebistego laptopiczka. Albo aparat z Olympusa. Karta graficzna GeForce Go 6100. Dysk twardy 80 giga. Wow. Asus Heart of Technology. Ale to były kurde sprzęty. MP3 z pentagrama za 195 zł. MP4 za 259 zł. Kurwa. To już nie było byle co. O proszę. Empik. Tom Kultury. Siema Wolfeo. 27 kwietnia, 10 maja 2007. To świeżynka. Tego pana to nawet kojarzę. Marek Niedźwiecki. Kurde, nawet nie wiedziałem, że Empik miał jakieś swoje pismo. Wielki powrót Pawła Jasienicy. Polska Piastów, a to ten, co o historii pisał. Czy książki podrożeją? Nie wiem, czy wtedy książki podrożały. 07 goście. Dobra, co tu mamy dalej? Świat gier komputerowych. O kurwa. Siema Kasia. Świat gier komputerowych, drodzy państwo. Pełne wersje gry. Kozacy. Kurde, kozacko. Z kiedy to jest? Musi być gdzieś data.
Kurde, nie widzę nigdzie. Ale z jakieś 2005 obstawiam. Ja, Brothers in Arms wtedy wyłaziło. Kurwa, moja ulubiona gra chyba. Wojenna, Road to Hill 30. Przy kodzie kreskowym właśnie nie ma. Nieistotne, ale no to musi być tak. A, dobra. Tak, 2005. Luty 2005. Ostrość. No, łap się ostrość. Od kamieni do gwiazd. Siema, Soushibo. Coś pięknego. Tu was przerzucę i trochę pomniejsze. O. W imię lepszego jutra, kosmiczna szybkość, laserowe dzidy, laserowe światy. Pod sztandarami wiary. No tu jakiś play rozlajerowany. A jakie komiksy były fajne jeszcze wtedy na końcu. Co tutaj było? Dead Rights, wściekłe psy. Boiling Point, zapomniałem w ogóle, że taka gra istniała. Jak Boiling Point. Siema wujto. Fable wtedy wyłaziło. Fable The Lost Chapters. Oh my gosh. Panzer's Phase 2. O kurwa. Ja czaicie takie hasło w dzisiejszych czasach w gazecie. Kurwa, teraz to wszyscy z roboty wywaleni na zbity ryj. Ale takie te grafiki tu w bąbelkach jakiś tego, nie? Kurde, to była szata graficzna. Ciekawostki. Pierwszy starty Rocketmana i to były takie żarty, nie? Takie żarty słowne. Na przykład wysiadka. Tak, nam też głupio kraść takiego złoma, nie? Albo pierwsze starty Rocketmana odbywały się na odludziu. I to takie były, kurde, takie to było śmieszne. Tutaj opis pojazdów, samoloty, dwukołowce. No kurde. Tutaj żarciki, nie? Że zamiast w zdrowym ciele to w zdrowym cielaku. O sportach w San Andreas. Thug Life. O kradnięciu. Kurde. Fear. Oj, Fear to był horror. O, było. Cold Fear. Zajebista gierka, mam ją na płycie. Dostałem ją kiedyś na urodziny. Niestety nie mogę jej odpalić, bo nie mam działającego napędu. Das Boot. O, recenzja Brothersów. To było wspaniałe. Ale 7 tylko dali. 99,90. Driver. Kurde, ale tytuł średniak. O, średniak. No, ten driver to było masakra. Nie dało się normalnie sterować postacią. Act of War. SWAT. Personel sprzątający. O, SWATik to była. Zacna gra. Tu były porównania. Porównanie Brothers in Arms i Full Spectrum Warriora. W różnych takich aspektach gry porównywali. Co w danej grze wypadło lepiej. Piękne to były czasy. Sim plus Team. Dobra, muszę sobie tu robić pomału porządek, bo mam tego jeszcze około bardzo dużo.
Tu Inside CD projektowy znowu. Jakiś tam... A to z tego lata, co już patrzyliśmy. Tutaj z Frontlines, Fuels of War. Fajna gierka, grałem w demo na Xboxie, pamiętam. Czy są reklamy tapet na telefon z gołymi babami? Właśnie, muszę uważać. No i tu wchodzi już poważna gierka. CD Action, poważna gazeta raczej. Luty 2008. No to już można powiedzieć czasy nowożytne. 12 lat temu, no 13 za niedługo. Co tu się wtedy grało? Serwery dedykowane Kim Sufi. Nexus. Turok! Wtedy, no ja już Turok na 360 wtedy wyłaził. Kurwa było. Just Cause 2. Just Cause 2. O, fajny był Just Cause. Ghostbusters. Nigdy to nie grałem. Two Worlds. O, to mi polecaliście, żebym zagrał kiedyś. Two Worlds. The Temptation. Czyli pokusa. Zagubiony? A, to wtedy zagubieni wyłazili. I wtedy takie reklamy inspirowane zagubionymi wychodziły. Vampire Story. Grey Matter. Panzer's Cold War. Kurwa. Conflict the Night Ops. Ale to byli czasy. Sorry. Nie patrzcie. Podsumowanie roku 2007. Piękny to był rok. Co ja wtedy mogłem robić? Grałem w komputer. O, to była fajna gierka. The Club. Komiksy. Wtedy wychodziło, no. To wychodziło w tamtych czasach. Cayman Lynch, a to już wcześniej wyszedł. Mocarne tytuły. Tu mam w ogóle plakat z 2007 roku z Jade Empire. O. Siema Bartus. Jade Empire. No, powiem wam, że nie grałem. Ale plakat fajny. Teraz, kuwa, jak to złożyć? Tutaj Inside od CDP. Tu zaś plakat Jade Empire. Tutaj Guild Wars Nightfall. Nawet taki plakat miałem. Nie miałem tych plakatów gdzie wieszać, dlatego mam je wszystkie poskładane. O! Proszę. Klik! Klik. 6,90 kosztował klik. Kurde, jakie to zakurzone wszystko. Wiesiek 1, ale w kliku był fajny papier taki pro, muszę sobie wytrzeć ręce. To się za parę lat, jak to wyjmę, to mi się to tak rozpadnie w rękach, tak jak mumia. Wiecie, jak mumię wyciągają z tego, z sarkofagu i ona tak się rozlatuje. Czyżby kurde recenzja Wieśka? Ale te podsumowania to takie, że trzeba by... Wiedźmin. Plusy. Rewelacyjny główny bohater. Bardzo efektowna walka. Dobra grafika. Minusy. Tylko 5 magicznych znaków. Dlaczego mam papier tak blisko toaletowy? Jakbym się obesrał przed kąpem, żeby się podetrzeć. Cliff Barker's Jericho. Fajny horror. Grałem w demówkę na Xboxie. No za walkę dać plus w Wiedźminie pierwszym to trzeba było chyba na kacu pisać ten artykuł. Co prawda i tak lepsza jak w Gothicu 3. Command and Conquer. Próbowałem kiedyś w to grać, nie mam głowy do tego typu gier jak i do StarCrafta. A Resident 4 wtedy wyłaził. On jeszcze na GameCube wyszedł. Stalker.
Ma śmieszne komiksy. Komiksy z Wieśkiem. Recenzja Stalkera. Siema Fubar. Co napisali Stalkerowi? Niesamowity klimat, swoboda rozgrywki, udana sztuczna inteligencja, nawet jeśli z tego powodu gra jest bardzo trudna. Umiejętne wykorzystanie elementów RPG. Minusy. Wysoki poziom trudności. Brak pojazdów. Widać, że gra trochę się przeleżała. Drobne niedoróbki graficzne dotyczące mechaniki i rozgrywki. No jak Stalker na tamte czasy już był przeleżały, to już wszystko tłumaczy. Siema Dogę. To ma odzwierciedlenie w cudownych mechanikach tej gry. Infernal. O kurde, to było dobre. To było dobre. A tu tapety z gołymi babami gdzieś są pewnie, to nie mogę wam pokazać. You Are Empty. W to bym zagrał kiedyś. Nie wiem, czy to jest dostępne w dystrybucji cyfrowej. Wątpię. To była gra bardzo skrajnie oceniana, ale zagrałbym w nią. Dobra, idźmy dalej. Muszę już zacząć stąd zbierać. Się potem z tego. Tym nie dam rady. Co my tu mamy? Supreme Commanda. Strategia na galaktyczną skalę. Kolejne uderzenie. Kwiecień 2007. Tutaj plakat. Prince of Persia. Siema Mkacz. Jak Cyberek poszedł, wkurwiłem się i wyłączyłem streama. Prince of Persia 2 trony. Nie wiem czemu skleiłem go taśmą. Bo się skleił? Nie no, wyjebało mi neta wczoraj jak grałem w Cyberpunka. Wcześniej miałem wielki problem z dźwiękiem, ale naprawiłem go. W ogóle mam gazetkę broń.pl. Tu mam... Ojej, to Oblivion wtedy wyłaził. Tak, tak. Już widać wtedy nurt tego multikulturalizmu w reklamach. O, Ghost Recon Advanced Warfighter. To była gra, która, nie wiem czy kojarzycie, ale topiła karty graficzne. Recenzja BioShocka. Fajne były te recenzje, bo one podawały plusy i minusy, ale i tylko tyle. Żadnej oceny takiej, które są bez sensu w większości te oceny. Dreamfall, Stalker, a to jest z podobnych tych. Hitman, Blood Money. Oj, to był Hitman. A to jest zapowiedź? O kurwa. To jest zapowiedź faktycznie z E3. Brothers in Arms Hell's Highway. Jak w ogóle ta gra miała wyglądać kompletnie inaczej niż się okazało w wersji finalnej niestety. I to miała być jedna z pierwszych gier wykorzystujących moc Unreala Engine'a 3 i tak średnio wykorzystała tak naprawdę. To co miało być niestety nie było tym czym miało być. Siema Navritimus. I mi bardzo było smutno. O, jakie tu kurde reklamy. Siema Dexter. Hej, to było chyba... To był ekskluzyw na Playa? Trójkę? Coś takiego. To był taki Crysis, trochę mniej udany. Lara, ale można było wygrać sprzęty wtedy, kurwa. Klawiatura Apollo AM3000 Fighter. Siema Nexon, siema Coovers. E3 2006. O dzieci, tak wyglądało kiedyś E3. Kiedy jeszcze było normalne E3. Piękne to były czasy. Nvidia kocha graczy. A, ja to wiem. Ja to wiem, że Nvidia kocha graczy. Riddick. Fajna gierka. Heroesy. 5. Tu plakaty. O kurde, z Wieśka plakat. O! Fajny. Taki to sobie można wieszać na ścianie.
Dobra, zobaczmy, jedźmy dalej, bo to będzie trwało, to będzie 5 godzin trwało to wszystko. Tutaj Klik, też z podobnych czasów widzę, recenzja Ghostów. 6,5 zł za gazetę to można było dawać. O kurde, CD Action, grudzień 2007. 196 stron. Mega recenzja Crysisa. Czaicie? Kurde. Czacze. I koda 4. No, nie byle jaki numer. Empire Earth. Turok. Sabotage. Średnia gra wyszła, a mogła być fajna. Tak, CD Action wtedy było najlepsze. Ze wszystkich tych gazetek. No ale jakie było drogie, nie? 14,90, kurde, 14,90 to nie było tak. Z kabzy wyciągnąć. Gearsy 1, kiedy przyjdą podpalić twój dom. Wtedy wyłaziły. Na peceta. Dead Island. Tak, CD Action to była gazeta premium, no. Była. I jakością grafik i w ogóle wszystkiego. No, 14,90 na tamte czasy, gdzie ludzie zarabiali 2 razy mniej co teraz, a może i z 3. Nie, przegląd nie jest z okazji porządków świątecznych. Nie robię żadnych porządków świątecznych jeszcze. Nie mam co tu porządkować. Club, fajna gierka, ale jakoś tak bez echa przeszła. Z tego co kojarzę. Hitman. Siema Rugarik. Kane and Lynch. Ale to była fajna gra. 2 też była fajna. Już nie tak, ale najbrutalniejsza para w historii gier. No, gry były do CD Action bardzo fajne. I tutaj, kurde, potężna recenzja Crysisa. Z rekomendacją CD Action. Pomimo, że ledwo im ta gra działała. No, wysmarowali tego tekstu. Enemy Territory Quake Wars w ogóle wtedy wychodziło. Ale one się tak nie przyjęło jak stare, nie? Jak stare te Enemy Territory Wolf. Ale było fajne całkiem według mnie. Grałem teraz z botami, bo neta wtedy nie miałem oczywiście jeszcze. 9 wystawili Crysisowi. Obcy kontra Predator 2. Ale to było gówno. Masakra. Kto ten film zrobił, to powinien być na łubiankę zesłany. Czekajcie, co oni tu napisali? Najlepsza do tej pory grafika i to nie tylko na PC-cie. Wszystko tu jest. Pojazdy, supermoce, świetny sprzęt. Inteligentni przeciwnicy. Multiplayer. Stosunkowo długa kampania singlowa. I minusy. Drobne wady, które można by wymieniać, ale po co? Jeśli ktoś spodziewał się rewolucji przez wielkie ry, będzie raczej zawiedziony przez małe zy. O, kurwa, ale to był. Jezu, jaki to był rok. Crysis, Call of Duty Modern Warfare 4. Aż mi nóżka zaczęła chodzić nerwowo. Aż mnie ogarnął dreszcz ekscytacji, jak sobie przypomniałem. Ten pamiętny rok 2007. Kurwa, ale to były czasy. Ale to były czasy. Jakie to były czasy. Boże. Dla graczy. Cudowne. Tylko minus był taki, że kto miał wtedy kompa, żeby grać w tego Crysisa na przykład. Ale to byli czasy, kurwa. Siema Flowej. Kodzik też dostał 9. No musiał dostać. Ale to były czasy, kurwa, 13 lat temu. Co wyście robili 13 lat temu?
Ja wtedy, no właśnie grałem w Koda 4, bo Crysis mi nie łaził oczywiście. Grałem w Tibie, forum o Pokemonach, już po ślubie. O, jakiś staruch. To co teraz? Czyli nic! To były złe czasy, nostalgia płata ci gile? Jakie gile? To były złe czasy? 2007 rok to były złe czasy? Czemu niby to miały być złe czasy? 3 lata od wejścia do Unii Europejskiej, wszystko się w Polsce rozwijało, kwitło. To były zajebiste czasy właśnie. Teraz są chujowe czasy w porównaniu do tego. To akurat były bardzo dobre czasy. Dla Polski ogólnie. I nawet nie pierdolcie, że nie były. Bo nawet nie macie żadnego argumentu na to. Było wpyte. Gearsy dostały 9 na peceta. Wtedy pamiętam, że te Gearsy polskie studio People Can Fly portowało. Bo to było pierw ekskluzywem na Xboxa, nie? Siema, Lukas. Nie no, w 2005 poziom korupcji nie mógł być jak w Rosji, bo musieliśmy tą korupcję przed wejściem do Unii przynajmniej w jakimś stopniu utemperować. Oczywiście było pod tym względem gorzej jak teraz, ale... W 2008 zaczynał się kryzys, tak, ale nie w Polsce i to było najlepsze. Time shiftik. A ktoś pytał, czy mam więcej tych gazet. No mam 2 takie sztaple tych gazet. Właśnie wszystkie je przeglądamy. Znudzony? Akcja! Precyzyjnie i bezprzewodowo. A co to dali 7? Time shiftowi. Unreal Tournament Free. Kurde, to Unreal wtedy trójka wyłaził. Ej, serio, 2007 to był rok... Kurde, platynowy rok gier. To było coś pięknego. 9 plus mu dali Unrealowi. A tu nawet jest porównanie. Quake Enemy Territory kontra Team Fortress kontra Unreal. Kurwa, ale to było. Hellgate. Ja pierdzielę, ja o tym Hellgate'cie... On miał taki zajebisty trailer. To była w ogóle chyba jedna z pierwszych gier, które miały obsługiwać DirectA 11. On miał taki zajebisty trailer, że taka babka z jakimiś takimi smokami walczy. Taka babka rycerz. I kurwa, co to nie miało być. I w końcu wyszło z tego takie trochę gówno. Takie gówno. Nawet w to nie grałem. No, tak to z tymi zapowiedziami wtedy było czasami. Ale 7 plus dostał. Pamiętam, że za minus było, o właśnie, zupełnie nieudany tryb DirectA 10. A żeby działał Direct 10, to trzeba było mieć Windowsa Vista. A co to był Windows Vista, to ja chyba wam nie muszę przypominać, nie? To była masakra. Kane and Lynch jeszcze wtedy wyszedł. Kurde, przecież to było... To było coś wspaniałego. Cofnąłbym się do takiego 2007. Pro Street jeszcze na Playa 2 wyłaził, a wyglądał jak kupa. Blazing Angels. Terrorist Takedown. Mam tą grę. Mam tą grę gdzieś. Gdzieś ją mam. Hellblade. A Orange Box wtedy w ogóle chyba wyłaził. W 2007. I ja tego Orange Boxa kupiłem. To był Half-Life 2, epizod 1, epizod 2, Portal i Team Fortress. I to kosztowało wszystko 89 zł na peceta. I mam w pudełeczku Orange Boxa oryginałkę. Kupowałem go w... Mnie w ogóle to jakoś wtedy nie interesowało. Ja pamiętam, pojechałem do... Chyba na rowerze w ogóle? Pojechałem do... O, jakie fajne te... Jakie fajne, patrzcie. Ciciki z kurzu. Będę musiał poodkurzać tu wszystko po tych gazetach. Pojechałem, pamiętam, chyba na rowerze do Mediamarkta, tego co jest na granicy Bytomia i Chorzowa, i chciałem sobie kupić jakąś grę. Miałem tam kasę z urodzin, ze świąt, nie, z Mikołaja i tak to zauważyłem i mówię, kurde, tyle gier za takie małe pieniądze, to kupiłem.
I pamiętam wtedy, że trzeba było zainstalować do tej gry Steama. I przy Orange Boxie po raz pierwszy zainstalowałem platformę Steam. Czyli było to 13 lat temu. A ogólnie od kiedy jest Steam, to nie wiem nawet. Siema Wafile. Serwery dedykowane, 109 zł netto miesięcznie, 100 Mbps przepustowości. Steam był bandycki. Czemu bandycki? Cyberstrefa, ostateczna rozgrywka 2007. Od 2003. No to wtedy nie miałem jeszcze, to ja miałem od 2007 dopiero. Assassin wtedy był przecież też. Czy wyszedł w tym roku, czy jakoś? Listopad 2007. Boże, to jest niewiarygodne! To jest gazetka 2007, to jest niemożliwe. Ile wtedy wyszło gier po prostu, które przeszły do historii? To grałeś w epizody HL2 bez znajomości podstawki? Ale jak bez znajomości podstawki? Przecież tam był Half-Life 2, epizod 1 i epizod 2. To co ty gadasz? No, jakie kurde sprzęty w Carrefouru. Z Manty. No, Manta. Polska firma, nie? Telewizory były z Manty, nawet pamiętam. Konfigurator na święta. Kurwa. Było. Harry Potter. Harry Potter. Moje miasto. Miasto bez kabli. D-Link. 11 lat gwarancji. Wow. Bezprzewodowy. Kurwa. No ale epizod 1-2 to nie jest podstawka. Wójto, ty jesteś albo pijany, albo głuchy, albo... Resztę sam se dopowiedz. Po raz trzeci powtarzam. Był tam Half-Life 1, epizod 1 i epizod 2. Mediatek. Kurde, miałem głośniki z Mediatecha. Dosłownie kupione chyba za 89 zł. I działały mi te głośniki, no... Kurde... nie wiem. Z 8 lat je miałem chyba. Siema Pimat. To jest... Proszę pana... legendarny CD Action z grudnia 2007. Robimy przegląd gazetek, których mam milion. Tutaj super sprzęty. Ja lubiłem oglądać te karty graficzne na końcu i se marzyć, że wow, będę miał to. O, Nvidia GeForce 8800. No, bez takiego GeForce'a wtedy tego Crysisa odpalić, to można się było pożegnać generalnie. Palmofon, w ogóle co to jest? Ati Radeon. Ati, nie. O, recenzja GeForce'a. Zotac GeForce 800 GT AMP Edition. Kurwa, Razer Diamond Black. Wow. Wow, ale tu były sprzęty, kurwa. 24 cale monitor dla graczy. I można było w Wiedźmina 1 sobie zagrać. Sztos. Dobra, kładę to na bok. Jedziemy dalej. Tu jakaś w ogóle wyrwana z playa okładka. O! I jedziemy. Świetne gazety konsolowe. PSX Extreme, drodzy państwo. Kiedy wydany? Czerwiec 2009. O! To już było kurde w miarę nowe. Co tu za za nielegalne obrazki. Czytam od tylu lat i uważam, że to szambo, ale dlaczego? Mam pierwszy numer PSX na strychu? No to niezły kurde skarb. Ta szata graficzna tej gazety była taka trochę biedna wtedy, nie?
Battlefield Bad Company 2. Uwaga! Proszę Państwa. PlayStation 2 449 zł. PlayStation 3 1399. Xbox Premium 1179. Skynet. Szeroki wybór gier. Prototype. Mafia 2 wtedy wychodziła. Ale piękny design reklamy. Dlatego, że do dzisiaj tworzą to ludzie, którzy piszą dla fanu. A to chyba właśnie dobrze że tak jest. Final Fantasy. O, Red Deadzik. Siema Beauty Data. Red Dead Redemption. Kurde bele. Ale kiedyś to było, kurwa, kiedyś to było, kurwa. RDR 1. Pojawiły się w ogóle takie głosy, że ma być niby jakiś remake jedynki i 2 do tego dodana. I taki ma być zestaw w sprzedaży, ale recenzję wysmarowali konkretną. No Red Dead 1 był świetny, ja nie miałem wtedy takiej konsoli, żeby w niego zagrać. Niestety Assassin 2. O, no kurde, klasa. Klasa. Bayonetta. Gra o babie z wielkimi cycorami. Saboteur. Tak średnio wyszła ta gra akurat. Dobra, co my tu mamy dalej? PSX Extreme ze stycznia 2009. Mirror's Edge. Oj, Dead Spacek. Kurde, Dead Spacek, to były czasy. Tylko strach trzyma cię przy życiu. Oj, Dead Spaceku, mój kochany. Cię te EA załatwiło. Już cię nie ma kto zrobić. Resident Evil 5. Musiałbym przejść tego Residenta z Patty w koopie. GTA 4 Lost and Damned, czyli ten dodatek do GTA. No, złożyli mu ręce. Nie składajcie mi rąk. O, proszę, jaki piękny. FIFA 2009. Czas na FIFA 09. Czy tobie też spacja się wypina przy nacisku z lewej strony? Nie, nic mi się nie wypina. Wiedźmin... Ej, to jest w ogóle Wiedźmin, który nigdy nie wyszedł. Wiedźmin Powrót Białego Wilka. To miał być Wiedźmin po jedynce. I nigdy się nie pojawił. Tak. On miał być na konsolach. Na Xie 360 i na Playu. I nie pojawił się w końcu nigdy. Tak, to miał być taki... Nie, to nie miał być port, dosłownie. To miała być inna gra od jedynki. Ty wuj to dzisiaj coś pijany. Coś pijany. Tu nie dosłyszał, tu nie zrozumiał. Redzi nas oszukali, ale wydali fajnego Cyberpunka, to niech będzie. Need for Speed Undercover. Nie kojarzę takiego Need for Speeda. Siema trawienny. Need for Speed Undercover? Ja już wtedy chyba nie grałem w Need for Speedy, na to wychodzi. Ale mam ręce całe brudne z tych gazet. Oj, Killzonic. Killzonic to był sztos. 2. 2, 3 na Playu 3. Oj, Killzone był dobry. Dobry był. Dobrze, że nie kojarzę, bo to Badziew był. Skate. Halo Wars. W to nie grałem, bo nie lubię gier RTS-owych aż tak. Konsolowy ring. Xbox 360 kontra PS3. Walczyły tutaj ze sobą. A, to wtedy były ten. 9 rok to jest trawienny. Wtedy to były czasy zażartej walki tych konsol.
2006. Wrzesień. Cofamy się o 3 lata. Bad Day Los Angeles. Ostrość, ostrość. Łapać. Kurwiszonie. Kamera za 1000 zł, ja pierdolę. Gdyby mnie ktoś kiedyś pytał, czy polecam kamerę Logitech Brio w życiu. Bad Day Los Angeles. Mam tę grę na płytce. Ale bym sobie zjadł takiego pikanteryjnego brando. Pikante. Blood Money. Tak, dodawali. Właśnie z tego CDA ją mam. Znaczy z tamtego któregoś kolejnego. Gothic. No, Blood Money to było. Need for Speed Carbon. O, no nie był to tak fajny Need for Speed jak Most Wanted, nie? Ale był fajny. Był fajny. Krótki, ale fajny. Treściwy. Wersja na PC-ty nie będzie identyczna jak na Next Geny. Czy Arkanie przeszedłem? Kończę. Kończę. Frontlines, to już o tym pisali. O! Call of Juarez, Jaruzel. Expandrelli, fajna gierka, trochę jak Koliny stare. To chyba było polskie? Albo coś mi się myli? Czy Valhalla mam w planach kończyć? Mam. Techland, no tak, no to dobrze. Dobrze pamiętałem. Moi rodzice wypierdalają rzeczy. No, a ja mam właśnie manię przeciwną. A ja mam manię bunkrowania wszystkiego, dlatego mam 2 takie sztaple gazet zebranych przez ostatnie 20 lat. I wszystko ma plusy i minusy. Możemy sobie przejrzeć, ale za to nie mam miejsca w mieszkaniu na nic już. Takie mam starcze, to są takie starcze przyzwyczajenia. Ja się wychowywałem ze starymi ludźmi i dlatego mam takie starcze nawyki. Jak właśnie takie kitranie wszystkiego i... A, bo to mi się... Nie, to się przyjdą jeszcze. To się przyjdą. Żona mi kiedyś wywali. No prędzej... Znaczy po pierwsze tak, nie mam żony, nie planuję. A po trzecie, prędzej ja bym wywalił kogoś, niż ktoś wywaliłby mi coś mojego. A jeżeli ty dałeś żonie sobie tak wejść na łeb, że ona ci wywala twoje rzeczy, to pozostaje mi jedynie skwitować to chwilą milczenia. Oblivion. Tu fajne takie, gigabajtowe Azjatki. Prey. Bardzo fajna gra. Nigdy nie przeszedłem. Nigdy nie przeszedłem Preya. Co? Street Poker? Nie, no to gigabajta reklama. SLI? O. Prey. Kompromis. To jest kompromis, jak ci baba wypierdala twoje rzeczy. To się bierze rozwód i tyle. Preya trzeba kiedyś ograć, starego dobrego. O, ja byłem taki napalony na taki monitor wtedy. One miały te podświetlane, te podstawy takie inspiring, inspirujące. Kurde bele. Fant najlepszy? Co to jest? Fanta. Fanta? Micro Machines. Micro Machines, kurde, coś mi się kojarzy, ale... Kurwa. O, dzięki, chomik. Musicie dać followa. Ale nawet nie wiem, o co z tą Fantą chodzi. Chyba nie o ten napój, nie? Chyba, że to jakaś agresywna akcja promocyjna Fanty, ale wątpię. Outrun 2006? Powiem wam, że nawet takiej gierki nie pamiętam zbytnio. Outrun 2006.
człowiek pozapominał, co to kiedyś wychodziło. Devil May Cry, w to nie grałem nigdy. To nie grałem, to nie były moje klimaty. Ford Street Racing, mam tą grę. Barrow Hill. A, to jakieś horrorowe, ja w takie gry nie grałem. Ja, tutaj dupy plus 18. Nie, nie mogę wam tego pokazać. O kurwa. O kurwa. Będzie ban? Będzie ban czy nie będzie? Nie no, nie ma nic drożnego. 5 dostał. Jakie dali plusy? Dobrej jakości filmy, duża liczba tychże. Jedna kobieta jest naprawdę atrakcyjna. Minusy. I tylko jedna. Gra w pokera tylko jako niepotrzebny przeszkadzacz. Miejscami zatrąca o porno. What? To jest minus? W takiej grze? Lol, ale takie, podobało mi się jak wtedy tak jajcarsko pisano w tym CD Action. O kurde, ale to było... Ale kiedyś to było, kurwa, nie, to było, kurwa. Railway Simulator. Panzer Elite Action. Ja grałem w to. To był prekursor WOTA, tylko że to miało kampanię singlową. Tu się jeździło czołgami i... no i w sumie tyle. To najlepiej opisuje tą grę. Tu się jeździło czołgami. Jeździło się czołgami i nawalało się do innych czołgów. Można było czołgami amerykańskimi jeździć, niemieckimi. Glory of the Roman. Trackmania. O, Trackmania była fajna. Quake 4, Oblivion. Oblivionowi dali 9. Liquid. To mi się coś kojarzy. Chyba w to grałem kiedyś. Dobra. Jedźmy dalej. Mi już zasycha w gardle. A w ogóle to coś takiego mam na dzisiaj. Pod te sentymentalizmy. A to w ogóle wszystko się nagrywa na YouTube'a, także już się nagrywa godzinę prawie. Jeżeli ktoś na YouTubie do tego momentu doszedł, to musicie napisać w komentarzu i dać łapkę, bo ja to planuję na YouTube'a całe wrzucić. Niech młodzież obejrzy. Moi drodzy, PSX Extreme z Splinter Cellem. Double Agent. Siema Kubanos. 2006 sierpień 2006 14 lat temu z hakiem. Piękne czasy. Są rzeczy, o których twoje oczy nie chcą widzieć, lol, i baba bez oczu. Czajcie takie coś, kurwa. A nie wiem, listwa, wiesz, nie pamiętam tego już tak. Co to kurwa jest? Ale wtedy były reklamy. Coś pięknego. Wtedy to kurwa byli reklamy. Dobra. Możesz jak coś, można też wyłączyć z modów ten tylko dla obserwujących. O ile jest dalej włączony. Już chyba boty poszły raus. Call of Duty 3 zapowiedź, które wyszło tylko i wyłącznie na konsolę. I to było... A czemu Jaszczurek włączył tryb dla obserwujących? Kurde, Jaszczurek, ja cię zwolnię z roli tego moda. Ty się nie nadajesz. O! Double Agent. Double Agent w ogóle było ciekawe o tyle, że na konsolę nowej generacji wtedy, czyli na Playa 3 i na Xboxa, była całkowicie, i na PC-ta, była całkowicie inna wersja tej gry niż na Playa 2 i Xboxa 1. I chyba GameCube'a i chyba nawet na Wii to wyszło, o ile pamiętam. I w zasadzie to ta na te stare konsole miała lepszą fabułę i ciekawsze misje niż ta na nowe, ale miała bardzo słabą grafikę. Oczywiście. Naturalnie ten sprzęt już wtedy trochę nie wyrabiał, nie? Siema Bazyleusz.
Shinobido. Double. Nie no, double. D-O-U-B-L-E. Double. Double agent. Podwójny agent. Over the edge. Hedge. Co mamy dalej, drodzy Państwo, w tej naszej sentymentalnej podróży? Sierpień 2008. Co to wtedy było na topie? Motocross to był ekskluzyw. To był ekskluzyw na Playa 3. Fajne to było. Nie grałem, ale chyba było fajne. Wow, pokaż swoją buzkę, bo gra się nazywa Buzz. Ale śmieszne nawiązanie zrobili. Że buzika, że Buzz. Dobra, wtedy to ludzie mieli ten pomyślunek, nie? Teraz nie mają. Star Wars Force Unleashed. Nigdy nie wyszło chyba to. Albo to mi się myli z czymś innym. Resistance, fajna seria na Playa. Siema Mumia. Mam nadzieję, że wyjdzie jakieś nowe... wtedy już Call of Duty World at War zapowiadali. Wyszło. Nawet 2 części. Okej. To mi się coś pomyliło. Z jakimś, które zapowiedzieli, pokazali nawet jakiś gameplay, a nigdy nie wyszło summa summarum. Too Human, to był chyba taki trochę a la Gothic? Czy taki a la Elex bardziej? Znaczy Turning Point technologicznie było... Kurwa, straszne. Czy są starsze sprzed 2000? Ja najstarsze CD Action mam z 2000. Nawet może je gdzieś tu znajdę. Mortal Kombat. O kurwa, Play 3 wtedy kosztowało jeszcze 1500 zł. Fes. To były czasy. Ci se tu pojechali do Japonii. Se fajnie, zdjęcia robili, wdupiali se te łone ryby, sushi. Się żyło, kurwa. Kung Fu Panda. O! Proszę. Czerwiec 2007. Call of Duty 4 Modern Warfare. Zapomnijcie o II wojnie. Nie, to wtedy był szok. Jak? O! Ale wtedy były sprzęty. Czekajcie, ja go chyba miałem. Oczywiście nie z tymi głośnikami. Mnie się wydaje, że ja go miałem chyba. Któryś z serii tych muzycznych Sony miałem, ale biały. Biały był. Spoko był telefonem. Te telefony jakoś mnie nie ciągnęło do smartfonów pierwszych. Ja miałem długo dość telefon taki z klawiszami. Devil May Cry. Czyli Devil May Cry. Dziobo może płakać. Ugo Volt. Lol, nie wiem w ogóle co to jest. Theater of War. Gods and Heroes. O, Lost Planet. To była fajna gra, taka, zabijało się takie potwory i z nich się taką energię pozyskiwało. Cieplną, bo to się działo w zimie. A druga część wyszła i działa się w dżungli takiej. Fajną grafę to miało, ale takimi mechami się łaziło, no. Ale miało słabego porta na PC-ta. O proszę, StarCraft 2. To byli czasy. Kurde. Wtedy się... O, Need for Speed Pro Street. No, kontrowersyjny Need for Speed, nie?
Taki całkowicie inny niż wszystkie inne. I bardzo źle zoptymalizowany. I mało komu działał. O, zapowiedź koda nowego. Kurwa, ale to było. Ale to było, kurwa. Możliwe jest zniszczenie w zasadzie każdego obiektu na mapie. Tak było. Tak było. Modern Warfare to prawdziwy, interaktywny film sensacyjny. No to akurat prawda, no to wtedy robiło potężne wrażenie. Zresztą do dzisiaj robi. To jest świetnie wyreżyserowana gra, że tak powiem. Settlersi. O, bradersiczki. Czemu wyście nie wyszły takie, jak miały wyjść? Powiem wam, jesteśmy w połowie mniej więcej pierwszego sztapla gazet. Dobra. Ja sobie otwieram piwo. Pa. Jak się dymi. O, bo mi w gardle mi aż zaschło, wiecie? Wędkarski świat. Wędkarski świat 4,95. Ale z jakiego to jest roku? Siema Elcigo. Tu jest jakiś karp tłusty. Czekajcie, z kiedy to jest? Czerwiec 99. Ja walę. Co? Na kolanach, przy trzcinach. Kurwa, ale to miało klimat te gazety, nie? Bałtyk, plaża i ryby, sznur na jeziorze, lubię paproszyć. Siema Paszkow. W którymś magazynie był Andrzej Duda? Może w tym. Stara metoda w nowym wydaniu. O kurwa. Tropienie węgorza. Siema Miczu. Dobra, ale myśmy tu mieli growe gazety przeglądać. Proszę bardzo. O kurde. 2003 rok. No, drodzy państwo, idziemy ku przeszłości. To już muszę delikatnie tutaj otwierać. No to już tutaj może się rozpaść niczym faraon wyjęty z tego, z łonego. Ja! Niczym z grobowca. Kurwa, w ogóle co to były za jakieś reklamy? Z typa wyciągałem jakąś glizdę, jakieś palce ucięte. Co to w ogóle było? No wtedy była troszeczkę inna tolerancja na takie rzeczy. Tak było normalnie jeszcze, jak pamiętacie w tych czasach, nie? Tu można było jakąś dupę, tutaj cycka, coś tego, tu nie. Teraz to się wszystko popierdoliło. Także pod tym względem tęsknię za tymi czasami. Takiej trochę normalności. To się przez te 17 lat... Tak? 17 lat, no. 17,5 się trochę pozmieniało. O, to mam. Tą gierkę mam. Warcraft 3 The Frozen Throne. Oh my gosh. Nowe gry Cenegi. Shade. Połowa z tych gier pewnie nie wyszła nigdy. Tutaj o tym, jak powstaje model postaci. Że pierw z gliny, tego lepią, potem szkielet, potem już z geometrią i potem oteksturowany. Blood Rain. Blood Raina trzeba ograć. Ostatnio wyszła jakaś taki ala remaster? Remake, remaster.
Gothic! Kurwa, fantazji jak się patrzy, recenzja Gotika 2. Ja pierdzielę. Co oni mu to napisali? Plusy. Wielowątkowa fabuła. Wielki świat, większy niż w G1. Świetna oprawa wizualna. Audiowizualna. Minusy. Źle opracowana opcja FPP. Tam było jakieś FPP? Niewygodny w użyciu plecak? Nie. Brak quicksave'a. Czepiali się. No ale ta gazetka to mogłaby iść do muzeum. Na premierę się grało? O, no w Gothica 3 to ja nie grałem na premierę, w ogóle wtedy w Gothiki nie grywałem. Ale 9 wleciała. 9 wleciała Gothicowi. Toka Race Driver! Oh my gosh. Delta Force helikopter w ogniu. 8! To dużo mu dali. American Conquest, Line of Sight, Vietnam. W ogóle nie pamiętam takiej gry. O kurwa! Muszę się napić. Zaraz się popłaczę. To była moja pierwsza gra na peceta z prawdziwego zdarzenia, którego miałem późno. To była pierwsza gra, jaką zainstalowałem na pececie. Devastation. I mam ją dalej na płycie. I pamiętam, że jakieś kody wklepywałem. Kurde, na jakieś nieskończone bronie i tak dalej. Ona była fest brutalna. I miała taki mroczny klimat. Devastation. Dokładnie, ja kiedyś sobie próbowałem przypomnieć to. Ale nie mogę sobie tego tytułu przypomnieć. Był taki etap, pamiętam, z takim rekinem w basenie. Rekinem od przodu, rekinem od tyłu. Że tak pływał taki rekin i cię zeżerał. Jezu, coś pięknego. Ale to były czasy, kurwa, to się nie wróci już. Ale to było... Ale to było, kurwa. Czy grałem w projekt Zomboid? Nie. Rainbow Six Raven Shield. A wy co? Kurde. Dalej się podniecacie tam tym Rainbow Sixem najnowszym? Grom! Lol. Polski człowiek w Tybecie. Co to było? Co to było, kurde? Szturmowik. Metal Gear Solid Substance 2. Znaczy 2 Substance. Nie grałem w Metal Geary nigdy za bardzo, trzeba by kiedyś to... O! Ogrywałem na streamie. Zajebista gra, ale momentami fest trudna. Fest a fest. Mam oryginał w pudełku na 4 płytach. Bardzo dobra gra, ale bardzo trudna. Jeszcze te stare Indiany były, kurde, fajne. Soldner, Secret Wars, Purge Online, BF 1942, Desert Combat, kurwa, Dark Age of Camelot, nawet nie wiem co to jest. Jakieś komiksy śmieszne. O mój Boże, wspaniałe. Czekajcie, odłożę. Co my tu mamy dalej? O! Pamiętam Soldnera, jedna z gier, gdzie były spoko givery i nie wiem, czy destrukcji otoczenia nie było. O kurde. PSX Extreme. Jakaś kartka.
Gry od 69 zł. Mass Effect za 69 zł. A to z kiedy to? O, 2009. Przenosimy się już w prawie przyszłość w porównaniu do tego 2003. Dragon Age. Początek. Nie grałem nigdy w te Dragon Age. O, gra Avatar wtedy wyszła. No, film mi się średnio podobał. W grę nie grałem. Mass Effect 2. Oj, Mass Effectik to był. Solidny. Kurde bele. Czekam na Awatara 2. A to się robiło reklamy wtedy. Grand Theft Auto Episodes from Liberty City. A ja ich nie przeszłem. Nie przeszłem tych dodatków, musiałbym kiedyś przejść. Widzicie? Można było niby nie pokazać nic, a jednocześnie symbolika była, kurde, dość wyraźna. Assassin. Dark Void. Army of Two. Fajna gra. Fajna w koopie. Dante's Inferno. No i Asasynek 2. Wspaniały, mój ulubiony. Po wsze czasy. Ulubiony. GTA Chinatown Wars. Już w sprzedaży na PSP. O, Operation Flashpoint. Dragon Rising. Nie wyszło im one tak do końca wtedy. Borderlandsy wtedy wyłaziły. No ja. Pierwsze. O, tu już Play 3 taniej. Jedyne 1349. Borderlandsy dostały 8+ od nich. O, Call of Duty MW2. No. Dzięki za 10 bitsów. Ile dali? 9. SmackDown vs Raw 2010, kurwa. Ratchet i Clank. Chciałbym nadrobić te Ratchety i Clanki. PS 2010. Siema Dokiro. Co roku, kurde, w 2007 roku to wyszło chyba z 5 takich gier wielkich. Tekken. DJ Hero. LOL, to się ten kontroler kupowało. O, GTA Liberty City. Episodes from Liberty City. Liberty City. Dragon Age początek. Nie wiem, może by w jakiegoś tego Dragon Age'a trzeba było kiedyś zagrać. Co dalej? Lost. Była gra, drodzy Państwo, na podstawie serialu Zagubieni i nazywała się Lost Via Domes. I ja byłem fest zajarany Zagubionymi, także mi się ta gra podobała, ale ogólnie to była słaba obiektywnie rzecz biorąc. No ale ja się jarałem, nie? Co za jabol? To jest piwo. Głupcze. O kurde bele. Nie no, to tu już wchodzimy. Siema Adonis. W taką historię. 2005. Kurde. Pierwsza recenzja w Polsce. Pierwsza recenzja w Polsce Call of Duty 2 była w tym. To trzeba ostrożnie. Siema Don Sopelson. Trzeba ostrożnie. 2005 niektórzy widzowie się rodzili. No moi to raczej nie, ale... Dawidka.
Tu raczej same emeryty i rencisty. Dawn of War. A, proszę. Nowy, gorący towar. Voodoo Nights. Nie pamiętam czegoś takiego. Siema, kwaszenior. Company of Heroes. Football Manager 2006. A byli czasy, kurde. Można było zostać Leo Ben Hackerem. Nie ma tak półnaga baba, co grę 3 reklamuje. Kurde, jak mi się to podobało. Coś pięknego. Wycieczka do zamku Wolfenstein. Ach! Wolficzek. O, proszę. Kiedyś to było. Co pisali? Dostało 5 plus na 6 i napisali tak. Plusy. Nieprawdopodobny klimat wojny. Oprawa dźwiękowa. Bardzo grywalna. Dobrze zaprojektowane misje. Za wyjątkiem słabych misji czołgowych. Słabe misje czołgowe? No była jedna misja czołgowa chyba w dwójce. Gdy stajesz w miejscu, iluzja znika. Brak wykopu na końcu wymaga mocnego komputera. 2 misje czołgowe były, a może 2. Redaktor po harnasiu, no chyba. O, mam tą grę, First to Fight. Ej, czaicie w ogóle? Na okładkę gry zajebali stop klatkę z szeregowca Ryana. Jak to mogło przejść? Się tak teraz zacząłem zastanawiać. Bo ja tę grę pamiętam, tylko ja wtedy nie kojarzyłem tego filmu. Ale to jest stop klatka z jednej z końcówki szeregowca Ryana. Jak oni już tam z tymi Niemcami walczą w tym mieście. I oni sobie to udupili, kurwa, na okładkę gry, nie? Czaicie to? Czaicie? Jakie to były czasy bezprawia. Że tam jakichś pozwów nie było sądowych? A może były, nie wiem. Brothersy 2 wtedy wychodziły. To bardziej te Brothersy wyglądały jak taki dodatek do tej pierwszej części. Ale były fajne. Quake 4 dostał 5 minus. Siema, Spyszko. Nie grałem nigdy w tego Quake'a, przyznaję, bez bicia. O, tą gierkę mam oryginała w pudełeczku. Przeszedłem ją chyba z 3 razy. Bardzo fajna była. Peter Jackson, King Kong. Jedna z nielicznych udanych gier na podstawie filmu. Tutaj dupy. Emperor Recorder. Śpi spokojnie. Nagrywa się. Śpi spokojnie. Goła babo w wodzie. Lol. Seriusam 2. O! Kiedyś, kurde, się dałem skusić i wpisałem jakiegoś tamtego SMS-a, wysłałem na te gołe dupy, nie? Z tej gazety. I mi chyba z 20 zł z konta dostałem jakąś jedną tapetę ciulatą. Nie warto było, kurwa. Nie warto było robić nic. Tu jest klik z 2007. A, Resident Test Drive Europa. Dobra, jedziemy dalej, bo jeszcze mam tego dużo. Warhound. Pierwsza recenzja w Polsce Supreme Commander. Marzec 2007.
Rare. 8 stron więcej. CD Action. Lipiec 2006. Heroesy. Ghost Recon. Aha, Mezopotamia. Grecja i Rzym. Cały komiks Gdzie jest Nemo. Kiedy to jest? 2003. Styczeń. 18 lat temu prawie. Kwiecień. Czekajcie, Willman? Co to była za gra? Sokom. Wilm? To była ta gra z tym. Z łysolem. Co można było zwalniać czas. Z Vinem Dieselem, no. Takie trochę a la GTA, coś takiego. Takie trochę, ale nie do końca. Sierpień 2007. Beta testy Medal of Honor Airborne, między innymi. Insider o Wiedźminie, CD-powski. Jak powstawał Wiedźmin w bólach i cierpieniu niemałym. Siema, rozkurwiator. Proszę. Proszę. To o kurwa. O kurwa. Proszę bardzo. Proszę. Proszę, o. Proszę, jaka lara. Salami poproszę na czat. Dynamicznie. Proszę. A tu proszę o. BF2. Proszę bardzo. Tak było. O kurwa. Mega recenzja. Czekajcie. Ile oni tej wspaniałej grze wystawili wtedy? O kuźwa, ale serio zrobili mega recenzję. Orkowie przeszli w najnowszej odsłonie gry zasadniczą metamorfozę. I te podpisy. Jeden duży miecz już nie starcza. Kompleksy jak stąd do Myrtany. Ale jaja. Znak jakości z CD Action. Kurwa. O pochodzeniu orków słów kilka. Gothic 3 jest grą wielką. I nudną jak skurwysyn. 9 mu wystawili. Summa summarum. Co tu pisali? Ogromny żyjący świat. Świetna grafika. Swoboda rozgrywki. Bardzo dobra muzyka. Mnóstwo questów. Klimat. Liczne usprawnienia względem Gothica 2. Polacy dostaną wersję poprawioną. O, ciekawe. Minusy. Wymagania sprzętowe. Niektóre animacje. Pewne niedoróbki techniczne i bugi. Czasami komiczny ragdoll. Pewne uproszczenia. Tak, było, szczególnie walka była polepszona w stosunku do poprzednich części. PS 2006. A o której Krawczenko? O kurde! No to już takie było trochę pismo
Listopad 2005. Cybermycha. Dla grzecznych komputerowców. Zero przemocy. Zero niczego. Ale Peter Jackson King Kong był. A kurde, było brutalnie. Proszę, Spider-Man. O. Tytus Romek i Atomek. Army Racer. Zajebiste gierki. LOL, pop. To już, kurwa, się czuję jakbym miał 50 lat w tym momencie. Swędzi nos z tego kurzu. Harry Potter i Czara Ognia. Przygody Gala Informatyka. O, kurwa, NBA Live 06. Dobra, to umówmy się, to była gazetka dla mięczaków. Biorę to i idziemy dalej. Dobra, uwaga teraz. Uwaga! Straceńcy. W środku dodatek filary wiary. Wrzesień 2006. Cena 3 zł, w tym 7% podatku VAT. Co to jest? No jak co to jest? Gość niedzielny. Nie znacie małego gościa niedzielnego? Myślałem, że wszyscy znają małego gościa niedzielnego. Dobra, tutaj dalej te CD Projektowa gazetka. Tu o sztaklerze było. Tak, pani Feldman, ale to jest... O, fucking... Tutaj... Kurz... Kurwa... Two Worlds 7,99. Z wizytą w CD Projekt Red. Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. O! O! Mogę ci dać Playboya wszystkie egzemplarze od 2013? Pierdolisz. To dobra, pisz na szepta, dogadujemy się, wysyłasz mi to na paczkomat. Tylko nie posklejanego takiego. Wiedźmin 2 Zabójcy Królów. Tu w ogóle jeszcze te grafiki takie z tej starej wersji, która się nie pojawiła nigdy. Siema, siema Janmal. No, z wizytą w CDP-ie. Super Street Fighter. Dobra, jedziemy dalej. O kurwa. Czekajcie, no bo te... Kurz... Furga po całej izbie. Fajnie czarne. Dobra, co my tu mamy? Mafijka 2 była. Batman Arkham Asylum. Ja mógłbym lekko otworzyć Muzeum Prasy Growej. Wiecie, że my nie jesteśmy w połowie jeszcze. Tutaj proszę, 172 strony. 2 razy większe DVD. Kurwa. Mass Effect, kosmiczna saga BioWare. Październik 2007. O! Powrót Białego Wilka, który nigdy nie wyszedł. Wszystko czemu nie otwieram? Bo byście umarli ze starości tutaj, jakbym wszystko otworzył. Bo mam tych gazet więcej niż ty zębów.
Czekajcie, który to był rok? Bioshock 2? Kurwa. No to... Szkoda, może ten Wiedźmin by był fajny. Mógłbyś zrobić wystawę czasową w Muzeum Śląskim. Myślę, że nie byliby zainteresowani. Red Faction Guerrilla. O! To ten Wiedźmin, który nigdy nie ujrzał światła dziennego. Czy mam PC Forma komputer światy? Pokazywałem. Czyli to miała być jedynka na nowym silniku na konsolach, która się nigdy nie pojawiła. Siema Hancock. A mogło być fajne. A mogło być fajne. Ale dwójka była zajebista. Także nic straconego, że akurat to nie wyszło. Ale ciekawe czemu to nie wyszło, bo to już było na takim, wydaje się, dość zaawansowanym etapie prac. Medal of Honor. Listopad 2010. Fajny był ten medal, mi się podobał nawet. Co my tu mamy, kurde? Kwiecień 11. O, to już prawie nowe. Aha, to robiło francuskie studio. Aha, to takie buty. Tu już okładki nie ma. A, to play jakiś. Dobra. Połowa przejrzana. Bierzemy drugą część. Ja wam pokażę. Czekajcie. O kur... O kur... Święte. O. No. No to patrzymy dalej. Dobra, co my tu mamy? Wirus! W ogóle taką gazetkę to nie wiem, czy kojarzycie. Wirus? Wirus 2007. A! To było jakieś do klika, jakiś dodatek chyba. O! Specnaz! Rosyjskie siły specjalne wkraczają do akcji. Nuzajec Pagadi. Świat w ogniu. 3 pełne wersje. Raid na Berlin, oblężenie. Skyfire, Naval Chess. Zajebiście. Super cena. 6,99. PSX. O, to już jakiś PSX świeższy. To już 10 rok. W piwnicy. O, w piwnicy to ci zniszczeje wszystko niestety. O, broń i amunicja, bo ja się bardzo interesowałem bronią i militariami ogólnie. I jedyny prawdziwy sequel, moi drodzy, Bioshock 2, Heavy Rain, Mass Effect 2. Ale kiedyś to było, kurwa, ale kiedyś to było. Mam książeczkę z jakiegoś Intela. Możliwe. Może być. To jest bez okładki, urwała się. Play. Rok 2000... Któryś tam. Nawet rozwiązywałem krzyżówkę, widzę. Siema Janys. O! Wrzesień 2006. O, akurat wtedy cały zadowolony szedłem do szkoły. I że nie będę miał czasu grania w gry. Czy ja mam bana na Cyberpunka? Tak. Call of Juras, proszę. Command and Conquer. Piękna jesień 2006 roku.
Artefakty, kurwa, artefakty to wy tu zobaczycie dopiero. Need for Speed Carbon. A, to już którąś gazetkę z tych czasów żeśmy oglądali. 9 dali Carbonowi. Just Cause. 8. JTF. Nie pamiętam co to było. Polskie drogi. XR. Expand Rally. Ooo, ale maszyna. Kurwa. Dziwne to zdjęcie jest, takie rozmyte fest. Taką se technologię jakąś wymyślili. Auto też fajne, całkiem. Devil May Cry, siema Kilus, dobra. Lecimy, nie śpimy. Co? Broń.pl. Tu jakaś okładka wyrwana. Czekajcie, tutaj Insider zaś CD-powy. Siema Azimoto. Play, Splinter Cell Double Agent. A to już żeśmy z Double Agent coś przeglądali. To nie był Chuck Norris, to był jakiś podszyw. Click. Z Frontlines Fuels of War. Ja miałem tak, że ja w jednym miesiącu potrafiłem na przykład 4 gazety kupić, także mam powiedzmy z, nie wiem, z jednego miesiąca, jednego roku tych gazet z 5, nie? Czyli o tych samych grach. O, bardzo fajna okładka mi się podobała. Unreal Tournament kontra, proszę Państwa, Pudziany pierwsze, czyli Gears of War. Pierwsza gra pokazująca potęgę Unreala Engine'a. O kurwa! O kurwa! Czekajcie, ostrość. O. Siema Verius. Te bez okładki jakieś. CD-powy Insider. O nie! Patrzcie jak mi się zagięło! O kurwa! O nie! O nie! Kurwa! Kto to tak zagiął? O mój Boże! Bibliotekarz! Koszmar bibliotekarza! Bibliotekarze dostają zawału. Przed monitorem. Ugh. Zrujnowane. Kurwa, to już jest tak wygięte, że tego się nie da odgiąć. Dobra. Siema kamyneczka. Z Blood Money i Spore. Czekajcie, bo mi się już tu robi. O. Proszę, jedziemy. CD Action. Temat numeru. Gothic 3. 2 razy większe. Kurwa. Siema Javox. Proszę bardzo, proszę Państwa. Sztakler. 2008 rok. Sztakler Czyste Niebo. Brothers in Arms. Hell's Highway. Proszę bardzo. Jedziemy. CD Action. 2007. Proszę. 2007 maj. Zapowiedź Splinter Cella Conviction, który w ogóle nie wyglądał jak ta gra, którą zapowiadali. Ale ciul z tym. Proszę. Fallout. 2007. Lipiec. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Proszę. Proszę. Play. Ultimate Spider-Man. Jak najlepszy komiks? Proszę. O, okładka z klika jakiegoś. Proszę, CD Action. StarCraft 2. Dobra, muszę już to usunąć. W ogóle w bardzo dobrym stanie to mam. Zadbane. Marzec 2007. A teraz patrzcie to. Nie będę tego całego rozkładał, bo to jest olbrzymie. Kojarzycie tego ryja?
Kurde. Ale plakacik. Kiedyś może na jakiejś ścianie wyląduje. To jest artefakt. Zardas. O, PSX jakiś starszy. 2008 rok. Play. Crysis najładniejszy w dalszym ciągu. O! Quake 4. 2005 rok. Quake 4, FIFA Manager 06, Hellgate London, a o tym żeśmy czytali, o Hellgate London. Kozacy. Tutaj Insider z zagubionymi. O, to będzie stare. 2004. O kurde. 2004 CD Action. Siema Damix. Driver. Pierwszy Far Cry. Konkurs. Tak, to jest 100. numer, no. Beyond Divinity. Saga Icewind Dale. Spellforce. Świat należy do ciebie. Świat należy do mnie. Battlefield Vietnam. 10 000 złotych można było wygrać. On nie zagra. Ty możesz. Kurwa, kto o tym hopie jeszcze pamięta? Nikt już. Starzy ludzie. Brothers in Arms zapowiedź. Kurde, Hitman kontrakty. Ale to było, kurde, ale to było. O, gołe baby, nie patrzcie. Nexus. Silent Hunter, polowanie na uboty. O, Shellshock, mam tą grę. Kiedyś możemy na streamie, tylko nie będzie, muszę napęd kupić, żeby móc instalować te stare gierki. Shellshock NAM 67. Fajne. Fest brutalna taka gra o Wietnamie. Fajne. Advent Rising. To jakaś gra na Advent. O, Vampire the Masquerade Bloodlines. To było fajne. Kurde, siema kycu. Jakie tam były w ogóle sprośne rzeczy paskudne. Momentami. Jakieś przeseksualizowane wampiry. Masakra. Prince of Persia. Jest na Gogu? Czekajcie, a co oni piszą o tym? Jakie lata tych gazet? Wszystkie, kycu. Ostatnie 20 lat. Starmageddon. 5 razy starożytność. Pax Romana. Czekajcie. O kurwa! Czy ja wam to mogę pokazać? Singles. Flirt up your life. O kurde. 7 dostało. Ty. Trzeba by w to zagrać. Nie grałem chyba w to nigdy. O cholera. Kiedyś to były gry. Teraz to już takie gry nie wychodzą raczej tego typu. Albo ja się po prostu może nimi nie interesuję. Gangland. Trouble in Paradise. 6. Słaba gra. Breed. Siberia. O, Syberia była fajna. Syberie były eleganckie. No, Syberia to tak. Counter-Strike Condition Zero. What? Co to jest Counter-Strike Condition Zero? To był jakiś... Co to było? Condition Zero?
To był jakiś po tym pierwszym. 8 dostało. Tryb single player i boty. A, to był jakiś... Kurwa, singlowy CS? Ty, w ogóle nie pamiętam o czymś takim. Że coś takiego miało miejsce. Ale sobie właśnie Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you? Kurwa, kampania... O. Łukasz, witam cię! Dziękuję! Dobry wieczór. Dziękuję za subika, witam cię Łukaszu. Patrzcie, recenzja Far Cry'a pierwszego. Joto dupca. Joto smola, ale to kiedyś to było, kurwa, kiedyś to było. Ale kiedyś to było. 10 mu dali. 10 na 10. Jacie. Sacred. Grałem w Sacred trochę. Muszę Patty w ogóle te gazety pokazać, bo ona to jest gówniara. Co ona takie czasy to może z nas opowiedzieć, to jest z Biblii. Czasy biblijne. Star Wars Knights of the Old Republic. O, kawały fajne zawsze były. Jakieś śmieszne zdjęcia, jakieś takie wice były na końcu. Jakieś cosplaye, nie cosplaye. Ludzie z cienia. Redakcja 1998. Jota dupca synek, ale to kurde kiedyś to było, wiesz, teraz to nie ma. Klik. A co ten klik taki dziwny? Pierwsze, co ten klik taki, kurwa, ale zakurzone, oje. Oj, oj, oj. Tomb Raider, Underworld. Łe! Jakie to jest... Kurwa, zmaraszone. Masakra. O, Conan. Age of Conan. Nie mylić z Conan Exile. Ryzen. A to nie... Czekajcie, co? Ale to nie jest ten... To nie ma w ogóle chyba nic wspólnego z tym. Z tym Ryzenem. Tak nie wyglądało za uja. Lara w Tajlandii. Dobra. To jest ten Ryzen! Co ty dupisz? Aliens Colonial Marines. Niestety nie wyszło takie fajne jak miało. Kwiecień 2008. To jest ten Ryzen od Piranii. A, czyli miał w założeniu wyglądać trochę inaczej. O, Lara. Lara Croft. O, 2005. O Cold Fearze. Świetna gra ten Cold Fear. Jakaś urwana okładka. Mam takie duże okładki z tego. Z Playa odpadały okładki łatwo. GTA 4. Tak. Jest wielkie. Lipiec 2010. PSX Extreme. Widać czym w piecu palił. No chyba że jest niepoważny, że ja bym takie gazety do pieca wkładał. Łycia. GTA... O! Zapowiedź GTA 5 już była tutaj. A, bo to już jest 2011. O kurwa! Moje... Czy to jest to? Czy to jest naprawdę to?
To jest... Nie, to chyba nie jest jeszcze pierwsze. CD Action 2001. CD Action z 2001 roku. Temu się musimy na pewno przyjrzeć dokładniej. Bo to jest artefakt już niezły. Nie, to jest moje pierwsze chyba. No, zobaczmy. Jagged Alliance. Więcej grania, mniej czytania. Kurde, to już wypadają kartki. Duna. Robin Hood. Simsy Balanga do kupna. Siema Hauer. Diablo. A, to już Diablo 2. Watchmaker. Adaś i pirat Barnaba. Baldur's Gate, Tron Bala. Dziecię Bala się przebudziło. O kurwa, jakie cosplaye. No, ale ta taka... American Dream. Jaki kurwa Shrek. Baldur's Gate 2. Wtedy byłem za młody jeszcze na takie gry. Desperados. O, bardzo fajna gra. Desperados Dead or Alive. Bardzo fajne. 9 dali. Jagged Alliance. Street Jam. Ocena 1. Plusy. Dosyć fajna muza. Szkoda, że taki krótki, zapętlony kawałek. Minusy. Wszystko. Tropico. Half-Life. Yeah. Fargate. UEFA Challenge. Tropico Simcaster. NASCAR. Rune Hearts of Valhalla. Nie pamiętam takich gier. To już za dawno temu było. No już będzie temu numerowi 20 lat za chwilę. O! W to grałem! Głupki z kosmosu. Głupki z kosmosu. Ja też z tą parówą. Evil Dead. Masz już to? Pewnie chcesz tego. Stunt GP. European Super League. O, grałem w Necronomicona. Kurde, to było creepy fest. Na tamte czasy i w tamtym wieku. To było creepy. Settlersi. W sieci Wielkiego Brata. Wakacje w sieci. Czyli jak... O! Dobrodziejstwa inwentarza. Jak nie złapać wirusa. Słońce świeci, cieszą się dzieci. Dobra. No, to jest mój najstarszy egzemplarz. Go odkładam tutaj. Muszę sobie zdjęcie zrobić. Dupnę se.
Co tu mamy? Jak piwo? Jak to piwo? Świetne. A... No, to już jest 2007 Assassin, Guild Wars, Tabula Rasa. Tabula Rasa. O kurcze blade, o! To już mocno zdewastowany, ale patrzcie. Grudzień 2004. Siema Albatras. Fajne mam artefakty, co? Kurde. Zabunkrowane. Respect CJ. Arena 51. Bardzo fajna gra. Komiksy. O, Play 2 za jedyne 699 zł. Kurwa, na tamte czasy, na 2004. FES. Halo 2. 9 dostało Halo 2. Killzone. A, no Killzone to jest... klasa. Dobra, ale pokażcie te GTA. Ile temu GTA-owi dali? Man of Vala. Kiedyś grałem w to chyba. Tak! Jak? Jak? Tak! A, plakacik z Halo. O, kurde. Kiedyś to było. Kurwa, kiedyś to było. Ale kiedyś to było, kurwa. O, sklep Robson, byłem w tym sklepie. No. Jest GTA. Kurde, się wtedy rozpisywali. Fes a fes. Każde miasto było opisane osobno. Wtedy się przykładali ludzie do roboty. 10 dostało. 10. Na PS2. Plusy. Cały wielki stan San Andreas. Klimat, misje, minigry, rozbudowanie. Minusy. Problemy techniczne, doczytywanie danych, framerate, AI policji. W sumie się zgadzam. LOL, tu jest cały opis przejścia GTA. Kurwa, że się komuś... Salon tatuażu, wszystko tu jest opisane. Że się komuś chciało kody na Playu 2, kombinacje R2, L2, R1, L1, L2, R2, kwadrat, trójkąt, kółko. To jest let's play przed YouTube'em. Mam tego Władcę Pierścieni na kompa. Flat aucik, WRC. Ale ręce czarne, kurde. Chcę się umyć zaraz. Piękna sprawa. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Polskie wydawnictwo wędkarskie to se pominiemy. Klik, drodzy Państwo, na temat Company of Heroes. Tu coś bez okładki zaś. Klik z Titan Questem. O, to ta gazeta była, co nie umiałem sobie przypomnieć. Był PSX Extreme i było Neo Plus. Neo Plus. Tutaj jaka Lara. Kurde, maj 2006. No, były czasy, kurwa, były dupy. Dupy w grach, były. Tipsomaniak od CD Action.
świat gier. O kurde. Pełna wersja Enemy Territory tutaj była. W tym numerze. Mam tą płytkę jeszcze gdzieś na pewno. Siema Sebek. Recenzja Half-Life'a 2. Komputer świat. Luty 2005. Cybermycha była. Plakacik. Age of Empires i Brothers. Ten plakat kiedyś na ścianie wisiał u mnie. Trochę. Kiedy byłem jeszcze młodocianym plakaciarzem. Plakaciarzem growym oczywiście wyłącznie. CD Exchange Rainbow Sixem Vegas. PSX Extreme z Mirror's Edge'em. Grudzień 08. O, to już takie świeżynki można powiedzieć. 2 razy większe DVD. To jest, proszę Państwa, listopad 2006. I ostatek tutaj Play. Za 9,90. Lipiec 2007. Sega Rally. No i cóż. Cóż mogę powiedzieć? To jest kolekcja. Czekajcie, zaprezentuję wam to tutaj. Jeszcze słowem końca. O kurwa. Żebyście mieli jakiś obraz. O. To jest, no oczywiście niecałe 20 lat. Bo już od długiego czasu nie zbierałem tych gazet, nie? Już od jakichś, przypuszczam, lat. Niech pomyślę. Od lat. Kiedy kupiłem ostatnią taką gazetę? No już dawno dość. Już dość dawno. Z jakieś 8 lat temu, może 9. W każdym razie tutaj mamy 20 lat. 20 lat gamingu. Od roku, no 19, od roku 2001 do powiedzmy prawie współczesności. No to może nie 20, może 15 ogólnie. Bo są tu z różnych okresów, no. I to tyle. To było nagrywane na YouTube'a. Ciekaw jestem, czy ktoś dobrnął do tego. 20 lat w 2 godziny. Taki krótki, przyjemny materiał na zimowe, prawda, wieczory. Także jak ktoś dobrnął do końca, to można napisać komentarz, że udało mi się. I napisać oczywiście, jakie wyście czytali gazetki i które były wasze ulubione. I łapkę w górę zostawić. I ja wam też zostawiam za dobrnięcie do końca. I tyle. Cięcie. I zapraszam na Twitcha.